Abbasso le macchie tutte che mi rullite e dopo ti vanno all'ospedale Purtroppo io sono cintura nera di karate e non posso attaccare Ma chi se ne frega che sei cintura di karate? Ma non ti tocchiamelo un po', tu tocchiamelo un po', ho capito, ma tu tocchiamelo un po' No, no, tu mi stai toccando a me No, tu sei stato uno scostumato, vai a chiamare il canto Vai a chiamare, va a chiamare, va a chiamare Dovevi chiedere alla signora, per cortesia, devo prendere un bacchetto Ma piano te, sei tanto spettacolo, non lo vedi? Che c'è nello spettacolo? No, tu, tu, tu sei uno spettacolo Tu sei un cafone Tu sei un pescarese Cioè, è milano di essere pescarese No, di essere di merda come te